Ok, nyob zoo sawv daws, hnub no kuv rov qab los mus qhia peb ua siv AI na, kuv coj peb mus saib ib tug AI yom, AI สร้าง video free na, แบบ tsis จำกัด na, ok. Update. Ok, kuv muab kuv lub ua app ntawm no nws ua ib lawm nws tas lawm na yom. Keep, ok, cov ntawm no cov app uas ib txwm siv siv nws show los xwb na. Ok, ces thaum los txog rau ntawm no no ces kuv yuav mus sau lub npe hais tias, ok, kuv mus pom mas lawv hais tias ua tau แบบ tsis จำกัด na, ok, tab sis peb mus siv siv ua ke na yom. Ok, ces thaum uas nkag los txog rau hauv Play Store hauv no ces yog nej siv Android no ces, nej siv iPhone ces nej mam li mus download saib nej siv qhov twg na yom. Ces vib thim download app ntawm no ces download ib yam xwb. Ces thaum nej nkag los txog rau hauv no ces nej sau tias Grok no na yom, xws li yog tus ntawm no, tus thib ib ntawm no na, ok. Ok, ces thaum uas nej sau los txog ces peb mus download ntawm no xwb yom, ntawm no ces sai sai mus ceev xwb na, hais peb mus siv ua ke seb siv tau li cas na, ok. Ces download, ok, lam tsaj uas download tas no ces mam li rov qab los tsom ib zaug ntxiv na. Ok, ces tsam no download tau, tab tom tiv tab na, กำลังติดตั้ง yom. Ok, ces thaum tau lawm ces peb mus qhib open hauv no. Siv thawj zaug ib hais xwb na, kuv tau los mus siv siv ua ke na, ok. Ok, ces tam sim no ces thaum los txog rau ntawm no lawm no ces nws hais tias kom continue with Google yom, Google, los hais tias email thiab continue with S. S ntawm no yog Twitter na yom, lub app ntawm kuv lub siv tsis laib. Ok, ces kuv mus lwaj hauv Google na yom. Ok, tos me ntsis na, nws ib nyuag qeeb zog vim rau qhov tias kuv lub xov tooj uas internet qeeb zog na yom. Ok, ces thaum uas nws tawm los ib yam li ntawm no lawm no ces nws yuav tawm cov uas email los na, ok. Ces thaum tawm cov email los no ces koj xaiv tus twg tau. Ces continue no xwb ne, ok, continue. Ok, ces thaum uas txog ib yam li ntawm no na yom, thaum uas peb los txog ib yam qhov ntawm no ces nab no ces pim pais lawm xwb na, ok. Ces tam sim no no ces nws yuav siv ua create video tau rau qhov no yom, ok. Create video kab no. Ua sa. Ces taum mus rau no na, ok, taum mus rau no ces nws muaj cov uas ib yam li ntawm no na. Image. Nws muaj qhov ib yam ntawm no, taum qhov tias unlock ntawm no yom, ok. Unlock. Get super Grok. Ces taum tus maiv khoo rov qab xwb na yom. Ask. Create video. Image free. Rau dag lawm os. Ask. Ok, mus teeb a nyub tso yom. Teeb li cas los tau na, nyob ntawm yus nyiam xwb. Tab sis mas yuav tsum teeb kom hnub nyoog yuav tsum siab tsawv mas thiaj li laib os, ok. Yog tias yus teeb hnub nyoog qis xwb mas tej zaum nws tsis kam thiab na. Tas ntawd ces it look like your input might be a type of not clear. Nws tsis paub yom, rau qhov tias kuv los kuv tsis paub tias kuv sau dab tsi thiab. Ok, ces new chat, ces create video, ok. Ces thaum los rau qhov create video ntawm no no ces peb mus taum rau ntawm daim duab no na yom. Qhov ntawm no na, daim duab. Ces peb mus nrhiav peb cov duab nyob rau no na. Cov duab, ok. Ok, cov duab ces kuv mus siv daim ntawm no. Kuv mus siv daim ntawm no no ces kuv cia li ua try it now. Try. Ok, tos me ntsis na, nws tias generating video ntawm no ces nws cia li generate nws lawm xwb na, tsis tham show prompt dab tsi li na, ok. Yog tias thaum nws tawm los tsis haum yus siab no ces show prompt toj txuas mus ntxiv xwb na. Tab sis mas tam sim no ces cia nws ua generate seb nws ua tau li cas na. Qhov qeeb ntawm no ces yog tim yus li internet xwb na, ok. Laij na, ces nws yeej muaj xiam nrog dab tsi na. Ok, laij yam ntawm no na yom. Ok, ces yog tias koj download ces download rau no, tau qhov ntawm no download xwb na, ok. Download, allow. Ok, ces download, downloading start. Ces yog koj xav kho dua tshiab na yom, koj xav kho dua tshiab ces koj tau rau lub ntawm no na, ces nws tawm qhov ntawm no los na. Ces nws yuav muaj qhov tias font normal custom. Ok, tsis yog, tau rau tom no yom, redo, redo tib qho xwb. Ok, ces tsis paub los ces thiaj xyov no yog hais cas thiab yom, sim koj tib ntawm no so. Ok, ntawm no ces nws kom yus sau na yom, ok. Nws kom yus sau ces hais tias kuv sau ntawm no. Ok, xyov sau thwj los tsis thwj thiab na yom. Kuv yuav cia li sau tias kom muab nws, muab tus me nyuam ntawm no, kom ua kom tus me nyuam ntawm no nws muab ua lub taub tso los hauv av no xwb na, ok. Tsis paub tias puas thwj los tsis thwj thiab, tsis keej lus Amelikas thiab na. Tab sis ua cas nws ho tsis ua na yom, qhov no mas yog qhov tsis nkag siab lawm thiab na. Tej zaum nws tseem ua tsis tau laib xwb na, ok. 1% normal custom. Nws muaj ib daim nyob ntawm no nws hais ntawd, nws tseem tab tom ua na yom, nws tsis yog tias tsis ua na, nws tseem tab tom ua tab sis mas nws tseem siv sij hawm me ntsis xwb. Ok, tos uas nws siv sij hawm me ntsis, nws ua me ntsis tso na, nws ua kom tiav tso na, mas saib seb nws ua li cas na. Ok, laib kiag no na, laib kiag na. Laib ces mus saib los, ok. Nws muab tso kiag rau av na yom. No xwb na yom, nws muaj ib lub nyuam suab uas me me nyob tod na. Ok, ces ho mus ua, muab daim duab tshiab los mus siv yom. Muab duab tshiab, muab thim rov qab tso yom, tsis paub tias xyov muab qhov twg los thiab. Tsis tau paub ntau thiab. Ok, txog qhov ntawm no ces mus taus hauv daim duab, tsis yog, taus ntawm no na yom, taus qhov ntawm no sim. Mus download duab tshiab, mus muab daim duab tshiab los xyov ua li cas li na, taus daim duab no. And continue. Ok, tsis yog, taus rau ntawm daim duab ib yam puas tas, taus daim duab ib yam li puas tas thaum xub xwb ne. Taus qhov ntawm no, ces rov qab mus muab duab los na. Ok, mus xaiv kuv cov duab uas koj tua koj duab xam di. Ok, kuv xaiv hauv no, ces kuv xaiv uas daim nws mus kev ntawm no na. Ces thaum kuv taus los ib yam ntawm no xwb ces nws ua nws li os, nws daim video ces nws yeej khiav nws na yom, ces nws yeej khiav kom tau daim video tas, yog tias tsis haum no ces mam li rov qab mus kho xwb na, ok. Qhov ntawm no nws twb tias generating video no ces nws tseem tab tom tsim daim video na, ok. Ok, ces nws yuav tawm qhov percent nyob rau ntawm no na, percent hais tias nws tsim tau pes tsawg percent na yom, tsim tau qhov ntawm no dhia kom ntau 100 mas thiaj laib na, ok. Ok, ces tos me ntsis tau kuv mam rov qab ua yus twb laib, ok. Tau tus me nyuam ib yam ntawm no yom. Mus kev tau yam uas tsw qw tshaj plaws na tus me nyuam no. Yog tias tsis au ces muab download ces download ntawm no xwb yom. Yog tias xav kho no ces kho, sau ib yam ntawm no. Ces tsis paub lus Meskas thiab yom, yuav tsum tau mus ua sau tom Google Translate los mus na, ok. Ces sau hais tias yuav kom ua tus me nyuam no ua li cas ne? Make the boy run. Running as very happy. Very happy. Ok, xa rau nws xwb nws mam li ua nws los ne. Ces nws tab tom ua qhov ntawm no lawm ne, ok. Nws muaj lub suab, nws muaj lub suab tus me nyuam ntawm no mus kev tij tauj tij tauj li ntawm no na yom. No mas yog los ntawm AI os, nws yeej muaj nws duab, nws yeej muaj nws suab li ntawm no ne. Ces tos qhov ntawm no na, qhov ntawm no khiav kom nto 100 xwb ces laij na. Tab sis mas nws zoo nkaus li nws npas thwv tsis laib cia na yom, nws npas thwv tsis laib cov video cia. Ib yam li thaum yus ua tas yus mus muab ua ib na ces nws npas thwv tsis laib cia na, ok. Khiav khiav ib yam ntawm no na, tab sis mas xiam qhov nws tsis nqa lub taub yom, nws cia li khiav xwb. Lub taub los saum nws plaj xwb. Ces koj download li ntawm no ces koj tsuas tau daim laj xum koj nyuam qhuav tsim xwb na, ok. Ntawm no open setting, ok. Ces yuav tsum tau, kuv tseem tsis tau paub tias seb cov uas yus generate tau na nws mus nyob qhov twg na, ok, nyob no na yom. Nyob ntawm no tab sis mas nws tsuas kev ob daim uas yus au xwb na yom. Yog li daim xub thawj yus generate tas yus muab kho tshiab yus tsis au na yom, ces nws muab lwm pov tseg os, nws tsis khaws cia, ces nws khaws tau ob daim ib yam ntawm no xwb na, ok. Cancel. Ok, ces yog tias xav mus generate ua daim tshiab na yom, ok. Cov ntawm no yog ib co prompt na, saib seb nws cov prompt zoo li cas na. Ok, au tus me nyuam dais ntawm no sim seb zoo li cas na. Ces thaum au tus me nyuam dais ib yam li ntawm no no na, ces yus los mus download yus daim video, tsis yog, yus download yus daim ua duab na yom, ok. Ces tau mus rau kuv cov me nyuam cartoon, tau rau ntawm kuv daim me nyuam cartoon ntawm no. Ntawm no tsis muaj ntau. Mus rau saum toj saum no na. Au li no yom, au li ntawm no. Ces nws tab tom, koj taum los xwb ces nws ua nws na, nws tsis tas koj sau prompt dab tsi li na, koj daim duab nws laj xab nab tus me nyuam mus kev, tus me nyuam hais lus ua li cas ntawd no ces nws cia li ua kiag ib yam li koj daim duab ntawd ces nws cia li ua kiag xwb na, nws tsis cam pees koj yuav mus sau prompt sau dab tsi li na. Ok, tos me ntsis na, tos me ntsis nws, seb nws ua tau zoo li cas na, ok. Tau me ntsis, tau kom laib tso mam li rov qab los tso dua na. Ok, laib na, nws kuj sai sai xwb na, kuj tsis ntev thiab na, tseem tsis tau laib tab sis mas twb 95 percent na yom, tshuav me ntsis xwb ces laib na, ok. Nws sai sai xwb na, nws nto li ib ob nas this tej ntawd xwb na yom. Yog tias internet muaj muaj zog tej uas kuj tseem ua saib dua ntawm no los kuj muaj thiab na. Tab sis mas kuv nyob deb deb wifi ces wifi tsis tshua muaj zog yom. Ok, tiag tiag mas laib os, tam sim no nws qhov uas dhia dhia percent ntawd twb dhau na yom. Nws npaj tos es tso xwb na, generating the video. Generating video. Xyov ua cas saib tsis laib li na yom, nws tej nws tsis muaj zog los li cas li na. Os, nws tseem twb tsis tau tsim yom, tau qhov no tsim kom laib cov na. Ok, nws download nyuaj nyuaj li ces muab nws, nws saib nyuaj nyuaj li ces muab nws download mam li coj mus saib na, ok. Download, download nws tawm los nyob qhov ntawm no na yom, nws tawm los hais tias yus download dab tsi dab tsi ntawd no ces nkag mus saib los hauv saib. Yog nws mus saib nyuaj tag npaum li. Video. Agree and continue is around. Tiag tiag mas lub ntawm no, nws tau ib yam ntawm no. Nws tau tus me nyuam txog txog siav thiab na yom. Ok, tau ib yam ntawm no xwb na, ua video AI ces ua zoo ib yam ntawm no xwb na yom, tab sis nws tau tsawg tsawg xwb. Nws ua tau luv luv li thaj tsam li 5 nas this tej xwb na yom. Saib cov ntawm no ces muab coj mus ua xwb yeej tau tiag nkaus na. Rov qab mus ua ib daim tshiab. Ok, ces ua ib yam ntawm no xwb na yom, yooj yooj ces ib yam ntawm no xwb na, yog tias leej twg ho xom cai thiab no ces mus sim mus download coj los ua sim na yom. Ho yog tias leej twg ho xav tias kav liam tsis siv no ces nej mam li mus nrhiav tus tshiab, yog tias leej twg muaj tus tshiab thiab no ces sau ntawm comment tuaj thiab na. Yog tias leej twg ho tsis muaj thiab no ces los peb mus sim ua ke tus ntawm no seb nws ho zoo sim npaum li cas na yom. Ok, nws yeej muaj cov prompt cov ib yam ntawm no ntau pawg lug na. Taum kiag ib yam ntawm no xwb ces tus ntawm no nws yeej generate los rau yus li os. Ok, ces li no xwb peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video los yog tias peb mam sib ntsib mus rau lwm tus AI yom, es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua lwm tus AI na yom. Yog leej twg ho nyiam uas kov AI ib yam ntawm no thiab no ces ho comment tuaj thiab, ho uas save daim post no cia los yog tiasบันทึก los yog tias xa mus rau nej cov phooj ywg tau saib thiab na yom. Tus AI ntawd kuj zoo siv thiab tsis laib xiam nyiaj na yom. Ok, yog li no xwb peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video, sawv daws nyob zoo.